Ciudadanía responsable, tavaygua rekoha'etéva. Distanciamiento social, ñañemomombyryva'erã ojuehegui. Evita aglomeraciones, ani reho umi tapicha jaty hetahápe. Lávate las manos, ejepohéi porãke. Usa mascarillas, eipurúke tovamo'ãha. Cuida a las personas de riesgo, eñangarekóke umi hasykatu tapiávare. Limpia las superficies de contacto, emopotĩ umi mba'e ape ojepokova'ekuére. No al saludo de manos, abrazos y besos, ani reiporoipopyhy, reporoañuã ha reporohetũ. Cuarentena voluntaria, eñemoha'eño ndejehegui. No compartas terere, mate ni cubiertos, ani reikuave'ẽ nde terere, nde ka'ay ha ne rembipurukuéra. Al toser o estornudar, usa la flexura del codo. Nde hu'u térã ne atĩa javéramo, reimo'ã nde juru ne ñyvangápe. Ante síntomas respiratorios, hacete el test. Reñandúrõ ndejapyhyha mba'asy pytuhẽ rehegua, ejapo mba'asyra'ã. Cuídate y cuídanos. Eñangarekóke ndejehe ha eñangareko maymavavéare. Original del Doctor Tomás Mateo Almelli, ombohasa guaraníme David Galeano Olivera.